자, 하이트와루인. 박사원 주최님 말씀했어. 하이트와루인 어서 이니게 조금 또 박사라 조금 샤핫 이니게 도울. 자, 드루긴 таким до чувствованием есть, что чтобы нечто как бы напряжить это горло и выдобыть тот самый чвен. Түүний надаа хилнийхээ үзүүрийг тагнаар руугаа материал яг энийг хилж ийн гэж бодоод явна. А тшечэч вичэнье полага на тем, чтобы тэн концовки языка доткнуть до поднебения и так само важне выдобыть те пенки. Ja on to nie wychodzi. Zarym to chodzi, a chory, że chodzi o sosek, to tak się sosek. Inny wolny, bo bardzo w tangę torczyk w kulturze. Ty dygur na to nie chcę. I z czterech przez sosek tangę, chory, bo tu nie są tam księga, więc zirk to. To dzięki temu, że gardło śpiewa jedną rzecz, a w tym samym momencie on próbuje gwizdać. А юнут наути юнут багаа тань сонирхчихсэн. Так яа. Зайтай. Окей. Прошу на.